Konat mana atum aphan dak dim klong kepekpeji aphan non pen ilitum chepangtangte pulo tangte, mo arnisi lason arni nangleji, ilitum aphan hithi kulat angbong nangketheng nangkechok, laso arni theklongji. Longle phelang mek renglor renglor nangkethi chetheklongji. Pini dak kepijuno pu alam kali, songjir do tahai dolo. Mo ke mek langno no langno ta dak itum hithi kulat angbong angbong, rong rup angbong angbong bang thang mathaplot si bang klemji. Mo arnisi lapuson angdeng nangleji jongsi itum chepangtangte pu, chepangtangte pulo tangte pu kaningje kaningri do halaso. Lapen non pen ningkan throk throk si aphrang alam lo. Non chekokdet pule ning cheparong pule ba chekokdetlo pule cheparo ka pu alam kali. Seta non pen chiklo ejon aphrang dak Diphu hithi along alam nangtum ta arjulongle pine. Inut a-Karbi aphan, Inghi sangho aphan bang lang a-ok kejor abang, Karbi Anglong asor ta kali, ha konat le pen nangchongvirsi ok kangthan anopak pen amahang chordap. Arjulonglo ma laso alam abirta? Itum arjulonglo ma? Arjulong lang. Acha to arjulongpo bonti. Pangthok dap lake hithi angbong lo lake. Nane ha habi along, habi along chetong lok pu kali. Hithi angbong along pulo tangte dak korte muti atum ta doji, kadokave ta dak hithi along kachingrum adim hadak si bang pangthok daplo. Pisi dolang ante. Dak Karbi Anglong pen anpar konane ining themuchot adim dolang ma, don marli atum nangthan-ik tha. Konane dolang ma? Avelo. Ehem dak helo. Ehem lo, dak lo. Daksi mahang dak ketheklo, mo eme kichi ta dak lo. Te laso adim alongsi itum ining kethe ave. Ladaksi ok chekom romsi hithi kulat dun nangji pulote konatlo dolang ke? Kopi apotlo lason kacheman ke? Lason kacheman ke pini Karbi Anglong nangkachari atum hala hong pen kevang akona mana aso atum aphan ho-or pirong pulo. Mo pen ili pulo ke di. Hala angtan pen kevang atum aphan ke dak pen katerek nangpo ahokpet ke. Katerekji kalisi non abang ke ticket ke pithu. Oh, ticket. Ticket pulo tangte kopilo alam kele abang ke, hala council kachari ahem along ke laso abongoli si hadak ingni dampo. Di? Alam kele abang ke. Lasi ingni dampo. Lapen la ingni damlo pulo tangte non dak Langchitung asor ta halaso abongoli along damthusi, o sir, itum aphan tovar nangpitha. Oh, lake malo, longri ahemphu atum, Karbi Anglong ahemphu atumsi, hala konatne pen nangchongvir alongsi chongduk damthu nangpo. Longle apot ta nangpitha, tovar nangpitha pu. Ko-an kaparlinlo laso alam. Ha aphrang ke, hore bong pen vo ejon vanpo, rong asar along vangsi to rong asar ho. Longle adhi nangpitha, kali ma kalang di? Longle adhi nangpitha, neta choklem lang, choreng athai avedetlo, ne piso ne so dojo po Bongali atum, Bihari atum. Longle nangkehang. Nang neli ke ove kimi lang, ningkan thomkep pen abat chechot lang. Ta ha neli rong ta chetheklonglo. Kheti adhi nangpitha. Oh. Longle adhi nangpitha, nok chotiki lang, sok chotiki lang pu. Non ke kalilo, non abang ke ilitumsi, halatum along damthusi, longle apot ta nangpitha pu chohangthu nangkoklo. Lahelo don marli atum kaphere me alam ke. Anpar ke pirthe alam chethan ede dopiklo, son suri dolo. Hala son suri angbong pen kamatha kaphere me menei ke lahelo. Tovar me lang kave keduk kelak lata isi akesunglo. Laso angbong pen akesung nei abang ke an kecholongle, han kecholongle abang ke lake ingdeng hini alam lo, ingdeng isi abang ke alongri isi ave thudet na pu abang lo jo. Mo keduk ong puta kachipudunji athai la ave thudetpo. Oton ke dolang di. Non ke hem chikim hok ke dolang, o duk ojo puan kachipulonglang. Mo laso Bongali a-Bihari atum aphan pekbom, pekbom la BJP an pathedun bom te mo arnisi ke hala helo dukter ta ne hem lo jo pu kachejong athai si avedetpo. Labang lo alam kethe abang ke. Lasi la APHLC pu asong ke akemang ke chihek pen ke lahelo. Chihek pen ke lahelo, Karbi Anglong arlo hong pen nangkebe nangkeche atum an. Khei aphan kelang selet kehijim pu alam kalilo, hong pen kevang nangkebe nangkeche atum an aphan ke dak ke thangta itum ke pimo avelo dak ke. Longle ta pimo avelo, pikirtanglo. Kopima dak kedo an ason abang ke pikirtanglo. Neli puverti. Monit angbong ke chihijim kartang, chikhinde kartang pu. Do ahok labang ke English atum ke humanity pu le. Monit angbong abang ke kachinghon abang do nangji pu. Halabang kachedon neli ta. Lasi, konat ne pen kevang akeche kebe vang pulo tangte dak si nangchelangnon, thang alam ave. Hospital along si nangchelang tame. Thang alam ave. Nangjui tame. Inglong longjon, langroi langjeng langpono thang alam ave. Seta longle abang ke cherai ri lahelo neli pu ke. Dak ido pathe nangnelo. Aluhi ateng vanglo, aluhi ateng chedam tuno hem. Kali ma kalang di. Non abang kalidetlo, vangtanglote, daksi piso ta enpo. Daksi longle ta nampo. Daksi sakuri ta klempo, boreng abasai klempo. Daksi tractor, abus, athela nangdoipo, pini achana nangjorpo, pini harso na kelok ake-er nangjorpo. Pini alimu nangsorpo, pini ne nar nurok rok daksi pithir phititi. Lahelo kesung abang ke. Ingkur mat na. Oh, lasi chethanlote, dingthupo. Amatsi donmarli atum, labangso asong akachesong ke lahelo. Kata neli than-etlo. Karbi Anglong along jongsi longri longpa chepathir nangji, ilitum keduk kesung pen jongsi kepajok nangji pulotangte laso asong aphan itum council along lapen ha assembly along abang ke itum, MLA ke pemandun nangpo. Pemandunlo pulotangte, jakong longlo pulotangte, hala konamana atum aphan amen kangthanji aphan, longle phelang apota kangthanji aphan ajakong longpo. Athe hala aron alongsi dokok. Nang jongsi hala bang aphan nang longle apota ingthanji, la voter list along pen amen ingthanji pulotangte aphrangsi nangphan rat nang-ingvai nanglang dokok yo. Aron alongsi dokok. Lasi rat nang-ingvai avepin, la, rat nang-ingvai ave aphrang abang ke laso ajakong ke chelonglelo. Lasi rat nang-ingvai nangji pulotangte rat pen pahaidet ansi ajakong longpo. Non Amarsing Tisso ke ajakong longlo. De keklem kejonglo. Hala nopak abang ke arso pemelo, hala, rit pan amut pu hodai koklo ma nopak harit damat achung ongkok panpedet pulo he. Lasi lake ningkan poleng tanglet ta la, anopak le ang ruju ya ta lake ha, ang nam ke lake panpelo. Panpelo aning hanghedet ke. Pusi chibompo. Apotsi laso asong aphan nangtum non kevangji, non, moning la suri ni ra ingkoi ra throk abang ke, MLA election dopo, lapen ingkoi ra throksi abang ke lake MAC pulo. Oh. La-an ke nangtum ning dingthip non, cheterek non. Achak ke-un tanglo, angrup anvet lo pu kipu tanglo mati di, ke-unlo. Achuning ke achompa ba hala asang nanglo ke di, moning si abang ke athe chekok po donmarli atum, lale ning chibi non, kardom.